Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Хәлыбзиақәа. Уажәы иааркьаҿны уаха ҳаззааҭгыло атема хадақәа ртәы. БРИКС жәларбжьаратәи аспорттә еицлабрақәа аартын Ҭаҭарсҭан аҳҭнықалақь Казан. Урыстәылатәи амш аҳаҭыр азы Аҟәа еиҿкаан аныҳәатә программа. Афымцаԥхьаӡага мыругақәа рықәыргылара иалагеижьҭеи ауааԥсыреи анаплакқәа рнапхгаҩцәа иршәу ахәԥса акыр ишьҭыҵит. БРИКС еиднакыло аҳәынҭқаррақәа рхаҭарнакцәа злахәу жәларбжьаратәи аицлабрақәа аартын Ҭаҭарсҭан аҳҭнықалақь Казан. 97 ҳәынҭқарра злахәу аицлабрақәа рҿы аԥхьагылара рыман ҳаспортсменцәа. Аԥсуа бираҟ шьҭыхны ацеремониа ааиртит Асовет Еидгыла аспорт азҟаза, ашьапылампыл алегенда Ахрик Цәеиба. БРИКС аспорт хәмаррақәа Аԥснынтәи иалахәуп 62-ҩык аспортсменцәа. Аԥсны азы ари раԥхьатәи ас еиԥш зымҽхак ҭбаау жәларбжьаратәи еицлаброуп. Аԥсны абираҟ кны атәылақәа рпарад данысуеит ашьапылампыл асҩы Ахрик Цәеиба. Бираҟ даҵагыланы. Амала ишԥаԥшӡоу, ухы-ужьы еиланаргылап иара усгьы ас еиԥш иҟоу ахҭыс. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа БРИКС ахәмаррақәа ирылахәу Аԥснытәи аспортсменцәа дрықәныҳәеит акыр иаԥсоу Аԥсны амилаҭтә еизгоу акоманда аспортсменцәа. Иахьа шәара раԥхьаӡа акәны БРИКС имҩаԥнаго ахәмаррақәа жәларбжьаратәи аренаҟны шәықәгылоит. Аԥсны жәлар зегьы гәадурала ишәыхәаԥшуеит, ргәыӷрақәа шәыдырҳәалоит. Аҟәа ахақәиҭра ашҭаҟнытә Казанҟа шәцара аспорт маршрут ахацыркра мацара акәӡам изызҳәоу. Ари адунеи зегьы ҳкультуреи аспорт аҟны иҳамоу абаҩхатәреи раарԥшразы ҳтәыла аҭоурых аҟны алшара анцәырҵыз иамшуп. Еицырдыруа аԥсуа шьапылампыласҩы Ахрик Цәеиба иааиртуа атәылақәа рпарад Аԥсны 13 спорт хкы рҟны ақәгылара алзыршо амилаҭ еизга акра иасимволны иҟалоит. Шәара жәларбжьаратәи аренаҟны шәықәгылоит шәыԥсадгьыл ахьӡара, ахьӡала. Ара алҵшәақәас иҟалалакгьы ари иааироуп. Ишәзеиӷьасшьоит аихьӡарақәа, агәамч, ахачҳара, ахагәрагара. Ижәдыруаз, шәара ижәго аиааира хьӡи-ԥшеи шаанаго шәара шәзеиԥш Аԥсны зегь азгьы. Урыстәыла иҟоу Аԥсны ацҳаражәҳәаҩ Алхас Кәыҵниа Казан имҩаԥысуа аицлабрақәа ирылахәу Аԥсны еизгоу акоманда аспортсменцәа рыхьӡала адныҳәаларатә шәҟәы дәықәиҵеит. Иазгәеиҭеит ари ахҭыс Аԥсны жәлар зегьы рзы игәадураны ишыҟоу, аԥсуа спортсменцәа ирзеиӷьеишьеит ақәҿиарақәа. Иацаҳҵоит ҳҭыжьымҭа. Урыстәыла амш Владимир Путин идиныҳәалеит Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа. Аԥсны ахә ҳаракны иршьоит аилибакаареи аиҩызареи шьаҭас измоу Урыстәылатәи Афедерациеи ҳареи ҳаидгыла. Агәра згоит ҳаԥхьаҟагьы арҭ аизыҟазаашьақәа ишрыцҵахо ҳәа азгәаҭоуп адныҳәалараҿы. Аԥсны Ахада инаҵшьны иазгәеиҭеит иахьа дарбанызаалак Урыстәыла атәылауаҩ уалԥшьаны ишидоу аԥсадгьыл амчхара аизырҳара, иара атрадициатә ҟазшьақәа рыхьчара. Аԥсны аԥыза-министр Александр Анқәаб Михаил Мишустин идиныҳәалеит Урыстәыла амш. Ҳара ҳҳәынҭқаррақәеи ҳажәлари агәылабзиареи аиашьара рыбжьоуп. Аԥсны атәылауаа рзы акыр ихадоуп Урыстәыла астратегиатә ҿиара. Агәра ганы ҳаҟоуп Урыстәыла ҳаԥхьаҟагьы аихьӡарақәа ишрыцнаҵо адунеи зегьы аҟны ҳәа азгәаҭоуп Александр Анқәаб Урыстәыла аиҳабыра рхантәаҩ Михаил Мишустин ихьӡала иҟаиҵаз адныҳәалараҿы. Аԥсны Жәлар Реизара аиҳабы Лаша Ашәба Урыстәыла амш рыдиныҳәалеит Валентина Матвиенкои Виачеслав Володини. Иазгәеиҭеит Аԥсни Урыстәылеи рпарламенттә еимадарақәа ҩ-ҳәынҭқаррак реизыҟазаашьақәа рыӷәӷәара ишацхраауа. Урыстәыла амш аҳаҭыр азы Аԥсны иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәарҭаҿы имҩаԥысит адкылара. Уи иалахәын Аԥсны Ахада ихаҭыԥуаҩ Бадра Гәынба, аԥыза-министр Александр Анқәаб, аминистрцәа, адепутатцәа. Сегодняшний праздник — это наш общий праздник. Важным цементирующим фактором является и общность взглядов на современное мироустройство и на сложившиеся геополитические реалии. А они таковы, что Россия обеспечила и надежно гарантирует суверенитет, безопасность и независимость страны души. Сегодняшняя Абхазия, наш союзник и проверенный временем стратегический партнер, оказывает неоценимую поддержку в проведении специальной военной операции. Мы признательны абхазским добровольцам, которые, начиная с 2014 года, плечом к плечу с россиянами доблестно сражаются с украинскими нацистами. Хотел бы подчеркнуть, что эпоха доминирования коллективного Запада подходит к своему естественному концу. Методы шантажа, запугивания и игры мускулами оказались провальными. Страны мирового большинства теснят отжившую модель старого мироустройства. Как вы знаете, совсем недавно Всемирный банк обозначил, что экономика России обогнала экономику Японии по такому показателю, как паритет покупательной способности. И теперь экономика нашей страны является четвёртой в мире. А наш товарооборот уже не зависит от капризов западных стран, так как три четверти товарооборота покрывается по линии дружественных государств. Поздравляю всех с Днём Победы! Вместе победим! Уважаемый Михаил Александрович, уважаемые сотрудники посольства Российской Федерации в Республике Абхазия, граждане Российской Федерации, позвольте от лица абхазских коллег поздравить с главным государственным праздником, с Днём России. И позвольте зачитать поздравительный адрес от президента Республики Абхазия Аслана Георгиевича Бжании. Уважаемый Михаил Александрович, уважаемые сотрудники посольства Российской Федерации в Республике Абхазия, примите искренние поздравления с государственным праздником Днём России. 12 июня — особая дата в новейшей истории российского государства. Она символизирует связь времён и поколений, единство народа и его ответственность за судьбу Отечества. Именно это является прочной основой для преодоления любых вызовов и угроз. Нет сомнений, что именно такой мощной общественной поддержки будут достигнуты и цели специальной военной операции. Союзнические отношения между Абхазией и Россией базируются на мощном фундаменте взаимного уважения и добрососедства и являются поистине уникальными. Убеждён, эти отношения будут успешно развиваться в духе братства и стратегического партнёрства. Желаю вам, уважаемый Михаил Александрович, всем сотрудникам посольства и всему российскому народу крепкого здоровья, процветания и мирного неба над головой. С праздником, с Днём России! Президент Абхазии Аслан Бжания. Урыстәыла амш аҳаҭыр азы Аҟәа еиҿкаан аныҳәатә программа. Уи иалахәын Урыстәылатәи ахаԥшьгаратә коллективқәеи апрофессионалтә артистцәеи, Аԥснытәи ашәаҳәаҩцәеи. Аныҳәа еиҿнакааит Аԥсны инхо Урыстәыла атәылауаа реиҿкаарақәа ркоординациатә еидгыла. Дара рашҭа уааҭалазшәа гәаартыла, Урыстәыла атәылауаа рчеиџьыка рнапы иқәыргылан, ирԥылон аныҳәатә программахь имҩахыҵуаз зегьы. Аҩтәылак рҳәынҭқаррақәа рбираҟқәа рыла иҩычан азал. Урыстәылатәи амш азгәаҭара иара иқәынхо амилаҭқәа зегьы рзы игәадуроуп. Аныҳәатә программа хацыркын Аԥсни Урыстәылеи ргимнқәа рынагӡарала. Урыстәылатәи Афедерациа амш зегь реиҳа ихадоу аҳәынҭқарратә ныҳәақәа ирхыԥхьаӡалоуп. Иара азкуп атәыла асуверенитет ашьақәырӷәӷәара, убасгьы Урыстәылатәи аҭоурых ҳаамҭазтәи аетап алагамҭа иамадоуп. Ари амш аҳаҭыр азы Аԥсны инхо Урыстәыла ауаа реиҿкаарақәа ркоординациатә еидгыла еиҿнакааит аныҳәа. В этом году исполняется 30 лет с того момента, как указом президента Российской Федерации Бориса Николаевича Ельцина день принятия Декларации о государственном суверенитете России 12 июня был объявлен государственным праздником. С 1998 года он называется именно так — День России. Ахәылԥаз иалахәын Урыстәылатәи ахаԥшьгаратә коллективқәеи артистцәеи, убасгьы аҭыԥантәи ашәаҳәаҩцәеи. Еизызгәахәуа рыла ирзыӡырҩуан ақәгыларақәа. Уи ргәы шьҭнахуан, ашәа рыцызҳәозгьы ыҟан. души. С Днём России! С праздником! Урыстәыла амш хакы ҭбаала, ртәыла амш азгәаҭара бзиа ирбоит, дасу рықалақьқәа рҿы ахәылԥазқәа мҩаԥыргоит, шәаҳәароуп, кәашароуп амш ирымнахаанӡа. Аҳәынҭқарратә бираҟ ртәыла иахашәыршәыруа иубарҭоуп зехьынџьара. Аԥсны Урыстәыла пату шақәырҵо аанарԥшуан араҟа еиҿкааз аныҳәагьы. Поздравляю вас с этим действительно великим праздником нашей Родины. Хочется много о ней сказать, но мы все взрослые люди, не буду читать лекцию, просто вот эта мощь, вот эта сила, которая чувствуется нами от самого слова «Россия», от того, когда мы представляем, что это за цивилизация, вот эту посыл и эту силу хочется вам передать. Аныҳәатә программа ахәаԥшразы имҩахыҵыз зегьы убасгьы алшара рыман Урыстәыла аԥшӡарақәа аазырԥшуа афотоцәыргақәҵа рбартә еиԥш. Нала Чхинџьериаԥҳа, Кәасҭа Ԥарлиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны Ахада ихаҭыԥуаҩ Бадра Гәынба Владислав Арӡынба ихьӡ зху жәларбжьаратәи аҳаиртә баӷәаза Аҟәа ареконструкциа азҵаарақәа рзы аилацәажәара мҩаԥигеит. Зымҽхак ҭбаау ари апроект ареспублика аинфраструктура аҿиаразы аҵак ду амоуп. Уажәы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа цоит ишьақәыргылоу аграфик инақәыршәаны. Аилацәажәара иалахәын аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ, аенергетикеи атранспорти рминистр Џьансыхә Нанба, аҳәынҭқарратә шәарҭадаратә маҵзура ахантәаҩы Ҭемур Ахиба, аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистр Лев Кәыҵниа, еиуеиԥшым аусбарҭақәеи амаҵзурақәеи аҳаиртә баӷәазеи рхаҭарнакцәа. Аԥсны аԥыза-министр Александр Анқәаб аилацәажәара мҩаԥигеит Очамчыра араион амшцәгьақәа ирыхҟьаны аԥхасҭа зауз ақыҭақәа рҟны аиҭашьақәыргыларатә усурақәа рызҵаара иазкны. Џьгьарда ақыҭан Дӷамшь аӡиас ахықәан адамбақәа рыргылара иаҿуп. Анаҩс аӡыршьҭра аныдрыцқьалак, автомашьынақәа зықәныҟәо ацҳа ахырҵоит. Кәтол ақыҭангьы абас еиԥш иҟоу аусурақәа ирҿуп. Урҭ рышьҭахь Баслахәи Ҭхьынеи ирылсуа аӡиас ахықәа рӷәӷәара иалагоит. Лашькьындар ақыҭан аӡиас аӡыршьҭра рыцқьаны ахықәа рӷәӷәаразы аусурақәа хыркәшоуп. Мырхьаул ақыҭан автомашьынақәа зықәныҟәо ацҳа аиҭашьақәыргыларазы асмета аҟаҵара иаҿуп. Арҭ аусурақәа зегьы ирықәхарџьхоит 92 миллион мааҭ инарыцны. Аилацәажәараҟны убасгьы ирзааҭгылеит ареспубликатә биуџьет ахарџьқәа рыла сынтәа идыргылараны, еиҭашьақәдыргылараны иҟоу аобиектқәа рсиа. Уахь иаҵанакуеит асоциалтә инфраструктуратә ҵакы змоу обиектқәа 93. Дара рыҟаҵара иақәхарџьхоит 420 миллион мааҭ. Даҽа 38 обиект реиҭашьақәыргыларазы ашәҟәқәа реиқәыршәара иаҿуп. Урҭ ирықәхарџьтәхоит 279 миллион мааҭ. Аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, аекономика аминистр Кристина Озган далацәажәеит Урыстәыла аекономикатә ҿиара аминистр ихаҭыԥуаҩ Дмитри Вольвач напхгара зиуа аделегациа Аԥсныҟа иаараны ишыҟоу рашәарамза 13 аԥшьашаҽны. Афымцаԥхьаӡага амыругақәа рықәыргылара иалагеижьҭеи ауааԥсыреи анаплакқәа рнапхгаҩцәеи иршәу ахәаԥса акыр ишьҭыҵит ҳәа азгәарҭоит Амшын Еиқәа афымцамч анапхгара рхаҭарнакцәа. Ари аус аганахьала Гәылрыԥшь араион аҿы аҭагылазаашьа зеиԥшроу еилыркаауан ҳкорреспондентцәа. Гәылрыԥшь араион аҟны иааидкыланы афымцамч зхы иазырхәо 2123 абонентцәа ыҟоуп. 2023 шықәса рзы араҟа ихацыркын аԥхьаӡагатә мыругақәа рықәыргылара. Ҳазҭагылоу аамҭазы урҭ Каштаки Гәылрыԥшьи аҳаблақәа рҿы аус руеит. Дара ахархәаҩ афымцамч шаҟа неихуа рыԥхьаӡоит. 587 цыра уи изыԥхьаӡо, иҟәышу абри амаруга ҳзыкнаҳау. Ахатә ҩнахьы инеины икнаҳаны изыԥхьаӡо. Агьыс 377 цыра уи Гәыӡера аҳабла, абра аҩнеихагылақәа хәы-ҩнык абарҭ иҟәышу зыԥхьаӡо амаругақәа ықәыргылоуп. Даараӡа алҵшәа ҳнарбеит. Уажәы хәы-ҩнык абра Гәыӡера иҟарҵаз ауада аквартира ҳәа ҳзышьҭоу хфазак аӡәгьы иахь инеиӡом. Уи иҳанаҭаз убриоуп, нас, аӡәы ихфазак иҩнаҟа инеиуазҭгьы уажәазын уи иаҟәыхуп. Уи амчқәа ӷәӷәара агнархоит. Аелектронтә мыруга иалнаршоит аҭаацәа рхы иадырхәо афымцамч ацклаԥшра, насгьы ианаамҭоу ахә зымшәо абонентцәа раҿыхра. Иара Гәыӡера аҳабла нас хымз анҵы инықәҳаргыла анаҩс, абри 2500 киловатт иахысны расходқәа змаз Абарҭ рырцәара напы ҳаркит. Иаҳҳәозар, 377 абонент рҟынтәи 24, нас, зда ԥсыхәа ҳәа абас, нас ирацәаны расход змази иҳарцәеит 10-цы абра Гәыӡера аҳаблаҿ. Аиаша шәасҳәап, амш жәыбзанӡа зегь мҩахыҵын, рыбжьы мыргаӡакәан, руалқәа ршәеит. Абра сышьҭахьҟа сгьежьуеит, абри каштак ҳәа ианысҳәоз, аԥхьа ҵыԥх, август-сентиабр азы ҳаналагаз, даара агәынамыгӡарақәа абонентцәагьы аадырԥшуан, иашамкәан иаԥхьаӡозшәа, нас, зегьы, аха аамҭа цацыԥхьаӡа агәра рго иалагеит. Ҵыԥхи сынтәеи еиҿҳарԥшуазар, хәымз ирылагӡан афымцамч азы аизгақәа еиҳауп ҳәа азгәарҭоит афымцаҭира ҟәшаҿы. 23 шықәса хәымз ианар-маи алаҵаны, сынтәа ианар-маи алаҵаны еиҿаҳарԥшуазар, 7 миллионк еиҳаны сынтәа иаҳнарбоит, аха уи иаҳәо убриоуп, иара атариф 22 шықәса ииули мза инаркны ахә ашьҭыҵра, ахәаԥса ашьҭыҵра иалагеит. 23 ианар инаркны ашықәс зегьы иҵегь ишьҭыҵит. Ҳазҭалаз 24 шықәсагьы нас ахә шьҭыҵны иҟоуп. Абри ашықәс 26 аҟынӡа, даҽа ҩышықәса ҳаԥхьаҟа, уи ақәҵара ишаҳәо ала ахәԥса шьҭыҵлоит. Убри аҟынтә ҵыԥх ахә иаҳа имаҷын, уи акәхап, ами, 7 миллионк еиҳаны арбага заҳнарбо. Аха иара процентла уҳәозаргьы, хәыҷык, процентки бжаки акәзаргьы, уажәтәи хәымз иаҳа еизгоуп ҳәа иаҳнарбоит. Ишьақәыргылоу аԥҟарақәа инарықәыршәаны иҟоуп афымцамч ахәԥса ихарҭәааны ашәара здым ауааԥсыра ргәыԥқәа. Абыржәы, абри ҳазҭалаз ашықәс азы, нас, шәҟәыла иаҳзааит, ирыдыркылеит апарламент, аибашьра иалахәыз ауааԥсыра, уи нас шәҟәы зцу 30 процент ихыхра. Уи даара, иаша шәасҳәап, сара даараӡа исгәаԥхеит, избанзар уи аԥхьа, нас аинвалидцәа, актәи агруппеи аҩбатәи агруппеи ҳаибашьра 92, 93 шықәса ахәрақәа зауз, 50 процент иқәтәан. Имҩахыҵуаз зегьы ираҳҳәоит, абри за льгота ҟалеит, абри за ацлеит ҳәан. Гәылрыԥшь араион аҟны ари ашықәс иалагӡаны аелектронтә мыругақәа даҽа 1000 рықәыргылара азгәаҭаны ирымоуп. Амра Зарандиаԥҳа, Алықьса Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны аиҳабыра рықәҵарала рашәарамза 17 ашәахьа аԥсшьара мшны ирылаҳәоуп. Избанзар, Қәырбан ныҳәа амҽыша рашәарамза 16 рзы имҩаԥгахоит. Фазиль Искандер ихьӡ зху Аҟәатәи аҳәынҭқарратә аурыс драматә театр рашәарамза 5 инаркны 10-нӡа Шукшин ихьӡ зху Новосибирсктәи академиатә театр аҟны ахәаԥшцәа иднарбеит Александр Пушкин ироман Евгений Онегин, иара убасгьы Фазиль Искандер иаԥҵамҭа Софичка ла иқәыргылаз аспектакльқәа. Аԥснытәи актиорцәа рҟазара ахә ҳаракны иршьеит атеатр абзиабаҩцәа. Иазгәаҭатәуп, Аԥснытәи атеатр убасгьы рашәарамза 17 инаркны 21-нӡа Урыстәыла харатәи мрагылара театрқәа рфестиваль ахы шаланархәуа. Ахәаԥшцәа идырбахоит аспектакльқәа ҩба. Аԥсны Амилаҭ банк алаҳәара ҟанаҵоит агәаларшәагатә банкнота «Алышькьынтыр» аиқәыршарахь ишҭыҵыз, атираж 5000 цыра, асахьаҭыхыҩ Баҭал Џьапуа. Аверс акомпозициа шьақәгылоуп ԥсыла ихҟьо Кавказ ашьхақәа рқәыԥшылараҟны абанҽеи аԥсамза амахә иқәтәоу ардәына еиқәаҵәеи рсахьақәа рыла. Аверс арымарахьтәи асектор аҟны иануп Аԥсны аҳәынҭқарратә герби абанкнота хаҿратә хәԥсеи. Ареверс акомпозициа шьақәгылоуп заатәи аџьаз аамҭа иаҵанакуа Аԥсны аҭоурыхтә баҟақәа, адольмени акромлехи, иара убас археологиатә експедициақәа раан иааирԥшыз ижәытәӡатәиу аџьаз лыхқәеи рыла. Ареверс ашьҭахьтәи аплан аҟны иануп ахаҿратә хәԥсеи абанкнота асериатә номери рдыргақәа. Амилаҭтә банк убасгьы агәаларшәагатә банкнота Кавказтәи абынша аиқәыршарахь ишҭыҵыз азы алаҳәара ҟанаҵоит. Атираж 5000 цыра ыҟоуп, асахьаҭыхыҩ Баҭал Џьапуа. Аверс акомпозициа шьақәгылоуп Кавказтәи алышькьынтыр асахьеи аорнамент зну ажәытәӡатәи аџьаз еихеи рыла. Аверс арыӷьарахьтәи, арымарахьтәи асекторқәа рҟны иануп Аԥсны аҳәынҭқарратә герби абанкнота ахаҿратә хәԥсеи. Ареверс акомпозициа шьақәгылоуп аџьаз еихеи аԥсуа милаҭ аибашьыгатәи аиерархатәи лабашьа аҩадатәи ахәҭеи рсахьала. Ареверс ашьҭахьтәи аплан аҟны иануп ахаҿратә хәыԥсеи абанкнота асериатә номери рдыргақәа. Аҟәатәи афымца еихшарҭа аусбарҭа ауааԥсыра иреилнаркаауеит лаҵарамза 13 асааҭ 9 инаркны 16-нӡа афымцалашара шдырцәо, Ваинахтәи амҩаду иахьаҵанакуа имҩаԥырго аиҭашьақәыргыларатә усурақәа инарымаданы. Уажәы амш зеиԥшрахо ҳзеиҭалҳәоит Афина Жьиԥҳа. Хәлыбзиақәа, ҳтелехәаԥшцәа, аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, уаҵәы амш аҭагылазаашьа аҽаԥсахӡом, избанзар анырра анаҭалоит аҳауа қәыӷәӷәара лаҟәы. Уи иабзоураны амш ҭышәынтәалахоит, ҿырԥшылатәи аҳауа цәаакыра шыҟац еиԥш иаанхоит, аамҭа-аамҭала аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиӡом. Гагра иахьаҵанакуа ҽынла 17, уахынла 22 градус рҟынӡа иԥхарахоит, амш шәшьуеит, ақәа леиӡом. Пицунда иахьаҵанакуа аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, ҽынла 16, уахынла 23 градус рҟынӡа ақәа леиӡом. Гәдоуҭа ҽынла 17 градус, уахынла 22 градус ыҟоуп, аԥшаласра 3-5 метр рҟынӡа инаӡоит. Афонҿы ҽынла 17, уахынла 21 градус рҟынӡа иԥхарахоит, ҭыԥқәак аҿы аԥсҭҳәақәа хыларгьы ақәа леиӡом. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, Очамчыра иахьаҵанакуа ҽынла 16, уахынла 20 градус рҟынӡа амш шәшьуеит, ақәа леиӡом. Гәылрыԥшь ҽынла 17 градус ыҟоуп, уахынла 21 градус рҟынӡа иԥхарахоит, амш шәшьуеит, ақәа леиӡом. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, Тҟәарчал иахьаҵанакуа ҽынла 25, уахынла 21 градус рҟынӡа ақәа леиӡом, ҭыԥқәак рҿы амш шәшьыр алшоит. Гал иахьаҵанакуа ҽынла 16 градус, уахынла 21 градус рҟынӡа иԥхарахоит, ақәа леиӡом. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, Риҵа ҽынла 16, уахынла 17 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, Ԥсҳәы иахьаҵанакуа ҽынла 15, уахынла 19 градус рҟынӡа амш шәшьуеит, ақәа леиӡом. Аҳҭнықалақь Аҟәа ҽынла 17 градус, уахынла 21 градус рҟынӡа амш шәшьуеит, ақәа леиӡом, аԥшаласра маншәалоуп, 4-5 метр рҟынӡа инаӡоит. Бжьаратәла ҳахәаԥшуазар, аметрак рҟынӡа. Амшын аӡы аҟәандара акәзар, 20 градус ыҟоуп. Абри ауп иахьазы, ҩаԥхьа ҳаиқәшәараҟынӡа абзиараз. Абри ала «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, анаҩс ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.